Mimu peng khua pakhat ah thah a tongmi minung 20 hrawng an um. Mimu khuapawng i khuate pakhat ah ralhrang nih tuk an ton hnu ah khuami cheukhat cu an run kir pah ah burbuk chungah thah a tongmi mino ruak, meikhangh a tongmi ruak, meithal kah a tongmi ruak, kum 50 fai nu minung pathum ruak le tlaihhrem hnu ah thah a tongmi kum 13 nu ruak, ruak dihlak fonh in ruak 20 leng kan hmuh hna tiin khuami hna nih an chim. Mei an khangh hnu ah fa tete in an cik chihmi kum 13 nu ruak cu nupa sualnak an tuahpi hnu ah thahmi a si lai tiin an chim. January 31 ah ralkap nih van lei he an vun kah hna i cu lio ah zaam kho loin a tangmi hna cu phungki sianginn ah an ruak in an hmuh hna. Cun mei in an khangh chihmi ruak zong hmuh chih a si. Hmaizarh lei ah ralhrang an ra ṭhan lai tiin an theih caah khuami zong kir ngam loin an um hna. Salai Van Ceu Cung nih miphun le ram caah a nunnak a pek. Thantlang khuachung ah CNA Sergeant tlangval Van Ceu Cung kum 21 cu February nili 2022 ah bomb lamh sualnak in a nunnak a liam tiah theih a si. Van Ceu Cung cu Thau khuami a si. Thau ah a ruak tlunpi a si lai tiin kan theih.